Terus? Lai ninggal? Mau jualan, mau, Jok. Jualan. Kau nggak minjam modal kan sama aku? Ado modal, Mucok, ado. Tenanglah, Mucok. Iyolah. Mendukungnya aku tu. Ka jualan pempek di komplek tu rencana lah. Aku galak, Mucok. Enggak. Jadi tukang perabot gagal. Aduh, baa ka indak dek Mucok. Awak tukang perabot yang masuak servis gitar, ma tahu awak. Udahlah. Nggak apa-apa lah dia. Tunggu, tunggu, telepon lah. Aduh, orang kampung pula nelpon ni, Mucok. Wah, pasti mau minjam duit ni, Mucok. Angkat aja lah, nak. Angkat lah itu. Halo, assalamualaikum, Zi.